Jehovah. O mea umafoi o itatonu ya te au ia whamanuatu. E ofu oe I le vinga ma le mata ngofie tamae. E pa ia Fa'amanuatu ya Jehovah. O mea umafoi o itatonu ya te au ia whamanuatu. Pese ai e ofu oe I le vinga ma le mata ngofie tamae. Sama oe uana oe o te pese ilo suafa ilo nei o langa ia via e tu mau le mamalu a Jehovah e fa fai pesenga ilo suafa e sili lea aise tu sama oe ele aise tu sama oe uana oe o te pese ilo suafa ilo nei o langa ia via e tu mau le mamalu a Jehovah e fa babau ia fai pesenga ilo suafa e sili lea sama oe uana oe o te pese ilo suafa ilo nei o langa ia via e tu mau le mamalu a Jehovah e fa o te pese ilo suafa ilo nei o langa ia via e tu mau le mamalu a Jehovah e fa babau e tu mau le mamalu a Jehovah e fa babau. Hallelujah. Yes, Jesus. Amele tu fatasi o au nei tai au avese patevi ai le tu le nei tai au. Hallelujah. Glory, hallelujah. Yo e moni fa mauni upi o nei pese.
E tu mau e whaavavau le mamalu o lo tātou atua mai le vavau e o atu le whaavavau mai le amatanga. E o le ngata anga I le liu. O le atua ona nafi o le aso. O tae au e o le ngata anga I le liu lo tātou atua. Le atua leo e au auna lo tātou au auna iai. E o mali nei tae au. E le suia lo nā lofam lo nā anga lelei. Le o tātou maua le nei tae au fau le soifua ma le ola. Vi ia le li le nei tae au. Hallelujah. Whaafelo ai whaatalofa ia te oil pa ia o le kalesia. Iona tulanga maululunga. A whainga luenga pa ia le atua. Ta mama tina mātua a inga lotu. So i olawa ia tātou whanau. Whaafelo ai le swafa pelepelo le tātou wali o Yesu Keriso. Whaatalofa ni o tātou mātua whaaleanganga le nei tai au. Vi ia le li le nei tai au. Fau whaafelo ai lunga o benga ta whailangi. Whia lava e mau o mei le nei wha moe moe. Ma le nei live le nei tai au. E meso le nei Sauniga. O e o whaile nei ala leo malata upaanga. Whai ma wha manu yanga le soifua ma le ola au nei le atua. Aua ni to e suia lau mai moa mai le nei tai au. Au le to e tapia lau telefoni lau TV po whia lava. Tu ai pe na. Se tai au wha manu yanga o tatu iai le sa muli muli o le nei masina. Yanga le leima le alofa o le atua. Whaile nei tai au ma wha manu yanga. Wha ata alofa wha awhiluai. I le suafa lo tatu wali o Yesu Keriso. Le suafa e sili ngo o malava. Le suafa na whaalongo iei le matangi. Whaalongo iei a wha. Hallelujah. Le suafa le na whaonga e tāwita whai mai. Ele I mense e tāwita ino whaapsanga I makoriata. Ele I mense le aupenga nalu maia. Ele I tāua tāwita le maka po le alawa le mea. Mai e te sau e te aua o se uli. E mai tāwita. I le suafa I ova le atua o Israelu. Le ua e whai ai. Suafa le an whaonga le tupu o tāwita. Ai sea, nei whaumatia ili fili. Ele ma fai e se singoa, ele ma fai e se ingoa se palemia, se palestine, se tai o se malo, se fai ngā pāti, po se fai ngā malo, po se suafa o se matai, po ai lava. Ele ai se singoa, e sili le suafa, o Yesu le li o le ola. Le suafa le wa tau le lei ai tātou, wa e manongi, wa uola, wa manuia, wa malolo, wa saoloto. E o mai le nei tai au, le suafa le nā. O le a mai ma wha mai o meo o iai nei lockdown po alava. Le suafa lea o tātou manu malo ai. Le suafa lea li o le ola. Le suafa o le pule o le Sauniga le nei tai au. O le nei tai au. Wala watu mo le ngang wha alo alo. Tu la ia ne lo maota ma lo lao le nei tai au. Au mo ini atu o fufonga ia te ia le nei tai au. O tā pena mai le au whai pesi. E le ma whai ona tātou o loa le nei tai au. Se I wala au lia wha alo alo le nganga pa ia. O ia lava o le pule o le Sauniga. O ia le tātou malo whaalolongia. E a whio mai o ia le nei tai au. Awa o ia lava o le tai o le Sauniga. O ia o le whailaunga o le nei tai au. O ia o ia le pule ma le mana. Ma le whaunga sili le nei tai au. Ia tuina mai ai tātou. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Ao si ai wa ao ia te ia. Ilo maota ma lo lava. Lo lawa le nei tai au. Te tono whalwhainga renga po whea lava e maua mai ai le nei. Live le nei tai au. Ka tala atu lo loto ia te ia. Anganga paia a fio mai. Hallelujah. A fio mai. A fio mai. So famanu so e si ai lo leo le nei tai au mai bala au atu I lona suafa I le tali tono ma le fatu atua Anganga paia a fio mai a fio mai a fio mai Mama mai fa atumu mai fa mai no e si ai lo leo le nei tai au to e langa I lona suafa nganga paia pio mai o le nei tai au hallelujah anganga paia a fio mai a fio mai
Fa'amamamai, fa'atumumai, fa'uumai, au mato fa'amanu. Au le ia te elo na mamalu, nau ia ilo loto le nei tai au, hallelujah. Ono mamalu, malo paia. Nau ia io le nei tai au. Nau, io manuia. Manalo wanganga paia, hallelujah. Aulo wanganga, mato te saola toi. Ko saudi te alanga ia te ele mamalu. Yes, Lord. Le mana olo wanga. Alanga ia te ele nei tai au ilo mamalu nau ia io mato loto. Mamalu, malo paia. Fanau, io manuia. Aulo wanganga, mato te saolo toi. Mana mamai, le mana olo wanganga. Mana mamai, le mana olo wanganga. Alanga o ia te ele nei tai au, bala au o ia te ele nei tai au. Nganga pa ia lo matou piso so le sili o matou bala au le nei tai au. Ele ma fai lava no matou bo lo ma ang tai no le Sauniga au no ma lau o fio. Matou bala au le nei tai au fio mai lau o fio. Fio mai o lo matou piso so ani fio mai o lo matou tai. A fio mai male mana male faunga. A fio mai o ama tai no le Sauniga lau fa au le nei tai au. Ma liu mai lau o fio wa o le pule o le Sauniga. Lau faunga fau le nei tai au e fau me uma. E ala le mana o lo nganga ma lau faunga. Tai sili o le nei tai au. La ngona i o matou loto. Moli atu la matou vi ingam la matou taulanga. Ina ia la e ma whaapale ina o lo matou ali ilo matou o tua. Matou nau ia te oe a waile o le malosi le o le pita. A oe lava nganga pa ia. Matou te nau iai. Matou wala au ilo ma malu le nei tai au. Pia mai ma lau patubunga. Malau paunga le nei tai au. Hallelujah, hallelujah. Welcome Holy Spirit. Holy Spirit, hallelujah, Father. Yes, Jesus. Fio mai oile nei tai au. Fio mai oile o mamanisa. Hallelujah, atu I loto ma ai ma fina ngau. Moni lo kuna ngau. Ia mi ia lo sua. Welcome Holy Spirit. Father, tai lo o fio mai le nei tai au. Hallelujah. In Jesus' name. Mana olo wanganga. Olo mamalu, malo paia. Fanau, io manuia. Yes, Holy Spirit. We need you this morning. Holy Spirit, we need you this morning. You take control of the service. This is your service. Sauni atu, e watu whaftai, ile atu. Just want you to prepare yourself as we give back thanks. He's been an awesome God. Despite everything that's happening around the world right now, you know, His love never changes. He is the same today, yesterday, and forevermore. Yes, Lord.
That's our God. And as we sing the song, I want you just to think of everything He's done for us. Yes, Lord. For all that you've done, I will thank you. For all that you're going to do. Yes. For all that you promised and all that you are. It's all that has carried me through. Jesus, I thank you. And I thank you. Thank you, Lord. For all that you've done, I will thank you. For all that you're going to do. Yes, Lord, we thank you this morning. For all that you promised and all that you are. It's all that has carried me through. Jesus, I thank you. Thank you, Lord. And I thank you. Lift your voice and let's sing. Thank you, Lord. And I thank you. Thank you, Lord. Sing, thank you for loving me. Thank you for loving and setting me free. Thank you for giving your life just for me. How I thank you. Jesus, I thank you. Gratefully thank you. And I thank. Let's just sing it again. Oh, Thank you for loving and That's our setting God. me free. Thank you for giving your life just for me. How I thank you. yes, Jesus. Jesus, I Thank you, Lord, for all that you have done for us. Gratefully thank you. And I thank I'm just going to give you these next 2 minutes. And I We're just going to give Him thanks. thank you. You know yourself what you need to thank Him for. And I thank you. Come on, team, let's just give Him thanks. Oh, we thank you, Lord. We thank you. Oh, and Jesus, I thank you, Lord. Gratefully, thank you. Thank you, Father, for your healing power. I thank you, Father, for your miracles. Thank you, Jesus, for setting us free from our burdens. Thank you, Father. Lord, we thank you for your salvation. That's what has brought us here. Lord, we thank you for your freedom. We thank you for our families. We thank you for everything that you have done for us. Thank you for loving and setting me free. Thank you for giving your life just for me. How I thank you. Jesus,
We thank you for everything that you have done for us. We thank you, Lord, for your many blessings. Yes, Lord. Hallelujah. As we prepare ourselves, as we're going to give our praise to God, I just want to share just a quick verse that it's a common verse that we all know. It's John 4 verse 24. It says that God is a spirit, and He is looking for worshipers who worship Him in spirit and in truth. I just want to ask you, are you that person? Are you going to be a worshiper that's going to be worshiping this morning with your spirit from the heart? That's all I ask you. Join us, tune into us. If you want to stand, you can stand. But if you want to sit down on your couch, it's all right. But this morning, we're going to give it our best. As we sing the song, it's going to say, open the eyes of my heart, Lord. Now we're going to ask God to open our hearts as we're about to give Him our praise, and we're about to give Him our worship, as we worship Him in spirit and in truth. Amen. Amen. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Yes, that's our plea this morning. I want to see you. Lord, we want to see you. Oh, Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to Sing it again. Open the eyes of my heart, Lord. Hey. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to see you. Sing it again. Open the eyes. Oh, Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to We're going to sing it one more time. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see I want to see you. Oh, I want to see to see you high lifted up. Hey. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, To holy. be high To lifted up. see you high and lifted That's why we're here this morning. We're going to lift His name on high. shining in the light of your glory. So pour out Your power and yes. love as we sing, holy, holy, holy. Sing, open the eyes. Oh, Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. yes. I want to see you. Oh, want to see you, Lord. I want to see you. Sing again. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes. Open the eyes of my heart. I want to see you. I Wanna sing one more want to time? see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Yes, I want to see you, Lord. I want to see you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
tato atua. Amen. He has risen from the dead. Hallelujah. Amen. Manumalo. Aya ira leona o yuta. Hallelujah. Amen. Manumalo. Aya ira leona o yuta. Hallelujah. Amen. Leoti o fea lotui. Tumamau lo manu malo. Fafetai. Yesu keriso. Letu inamai. Lo manu malo. Leoti o fea lotui. Tumamau lo manu malo. Fafetai. Yesu keriso. Letu Let's sing it again. Lo manu malo. Leoti o fea lotui. Let's sing it again. No man malo, leoti o fea lo tui, tumau no manu malo, fafetai, Yesu keriso, letu no mai, no man malo, aya ira leona o yuta, hallelujah, amen. Manmalo, aya ira leona o yuta, hallelujah, amen. Manmalo, aya ira leona o yuta, hallelujah, amen. Yes, Lord. Lord, soy full tato atua. Our God is alive, and our God reigns, and He deserves our worship. Oh, we worship you, Lord. Let's just prepare ourselves and we just enter the holies of holies as we're going to give Him our worship. Let me remind you, He is searching for those who worship Him in spirit and truth. And that's from the heart. Oh, we worship you, Lord. We worship you. Oh, we glorify your name. Oh, we worship you. And I will bless the Lord, Oh, my soul, and all that is within me, bless His holy, bless His holy name. His holy Let's lift our voices and name. sing, and I will Bless the Lord.
free to worship him right now. Let's just lift his name on high. The King of Kings and the Lord of Lords. Oh, we worship you, Lord. We glorify your name. Oh, we worship you. Hallelujah. Say, here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Say, here I am. Here I am to worship. Oh, we worship you. Here I am to bow down. Here I am to say Lord of that Lords you're my and the God. King of Kings. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether Let's sing wonderful it again. to me. Say, here I am. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, oh Lord, oh Sing, I exalt Lord. thee. I exalt thee. Yes, Lord, we exalt you. I exalt thee. I exalt thee, oh Lord, oh Lord. Sing, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, oh Lord, oh Lord. Just continue to worship you. Lord, we're just going to continue to worship you. We love you. We adore you. You are God Almighty. We magnify your holy name. Jesus, Worthy is the what a beautiful name it is. You are God Almighty. Worthy are you. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. Beautiful name. What a beautiful name it is. Yes, What a Jesus. beautiful name it is, the name of Jesus Christ, my King. The Master. What a beautiful name it is, nothing compares to this. We are
here to serve What you, a Lord. beautiful name it is, the name of Sing again, what a beautiful Jesus. name. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. We're going to sing. The name of What a powerful name it is. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name. What a powerful name it is. Nothing compares to this. What a powerful name it is. The name Let's sing again. What a powerful name it is. What a powerful name it is. It's the name of What a Jesus. powerful name it is. No name above it. The name of Jesus Christ, my King. The name that set us free. What a powerful name it is. Nothing compares to The reason why we this. do all this. What a powerful name it is. The name Sing one more time. What a powerful of name. Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing compares to this. What a powerful name it is. The name of Let's just dwell in His presence. We worship you, yes. Yes, Jesus. The name above all names. The most powerful name. Yes, Lord. You're worthy to be praised. You're worthy to be worshipped. For you deserve it all. You deserve our all. Te tauia te oelevi inga. Ma le whamanu. E leise si tusa mo oi. Ma tau te si ti oi. Yes, Lord, we lift you up on high. Because we believe that you are alive. Yes, Lord. E te taia te oe vi inga. We give you back all the glory and all the honor. Our Master, we'll give you our all. As we sing this last song, Lord, we dwell in your presence. This is your service. We do this for you.
O mea umafoi o itatonu ya te auia whamanu atu. Yes. E ofu oe I le biinga ma le matango fie tamae. E paia, o e o ba. My spirit. Fa'amanu atu ya Yehova. Yields to you, Lord. O mea umafoi Everything that we do. tonu ya te auia whamanu atu. It's because of you. E ofu We oe clothe you I le biinga ma le with our praise matango fie and our worship. tamae. E paia, You are holy. e paia, You are holy. o e Yehova. Our God. No wanganga. No uanganga, whamanu atu ya Yehova. O mea umafoi o itatonu ya te auia whamanu. Let's just give him back all the glory that he deserves. E ofu oe I le biinga ma le matango fie tamae. E paia, o e Yehova. Let us sing and praise him. Vai pesenga I lo suafa e sili sili lea. Elea I se tu sama oe. Uana o te pese I lo suafa I lo nei olanga. Ia via e tu mau le mamalu o Yehova. Sing it again. E whamavau You fight Pesega. ia vai pesenga I lo suafa e sili sili lea. Elea I se tu sama oe. Uana o te pese I lo suafa I lo nei olanga. Ia
Au fa pena le chua. Ne matou ta pena ina seve inga. Na o fortuai o matou loto. Na tu watu a toai ia te oe. Ina ia ngā lue mai le mana o lau te inga ma le mana o lua ngang pa ia. Ale ua mātou tali tonu ma whatua tua pēr ia te oe. Ale ase mātou talia tuai. I lo uanga lelei mai pēr ia i mātou. Tau lavaina ia māwalunga oe i savi inga wa Sauniga. Ina ia wha pēna o na lilo fi ailo no fo Alii mamaru. A o pepese ma ala langa lau e kali sia i le rei tai au. Mātou te vi i ai oe ma whaafitai ai oe. Hallelujah, thank you Lord. Au ta pena i mātou ta mai le rei tai au. Mora Sauniga le wha mane tunga. Mātou te wha pēha tū le atu. Ngā lue atu oe. Ngā lue mai oe. Fiso swani mai oe. Mātou te iloa le tua lo whapena. O na mata mai. Tō tele o te ngata i lunga o le nei Sauniga. Ia whaao o whamunianga ia i lātou. Whamanui atu o lātou loto. Tā puai ma le loto atoa ia te oe. Awa o oe o le tatau ia i lavi inga ma le whaamdu. Whapa ia mai le Sauniga. Awa o le Sauniga tā ua. Whaamanatu ai ia i mātou. Le maliu ma le toi tū o lo walo e totas. No o Yesu. Amen. Amana o mia se suinga o se mea tuai, se mea fō. E iai no na mafuanga. E te tau fo i ona iai, se poto me sa ta mai whapito i stangata. E sui ai se me tuai ina ia avea ma mea fō. Ina tātu o langa savali mo le atua. E esa fo i le matango fie o le fina ngalo o le atua. Wai ma fai fo i e le atua na sui a lo tangata tuai. Ia avea ma tangata fō. Amen. Palonga i upu ale apostolo o Paulo. Le lua al konitso o le matau pe lima fai upa sifun malfitu. O le nei. Au se ua ia keriso. O le tangata fau ia. Ua mawae le ola tuai. Fauta ua o mai le ola fau. O te fia fai loa ia tu oe le nei Sauniga le nei taia. Pea fai fo i o e mai mo mai ma e fatasi mai. I lou laua ma lou maota. So se vaenga o e ta pua i mai ai mo tatu ave fatasi i taulanga whaftai le tu. O le swinga na whaia ele maliu o Yesu. Na sui mai lunga o le sātau. Na sui ai le tangata tuaina ia avea ma tangata fau. O swinga o ngonga ma swinga te tele. Ai sea na fua iai. Ela tualo na alo e totas. E maliu se i fai se swinga o tangata. Se sui mai le savalinga tuai le savalinga fau. Se sui mai o manatu tuai ni manatu fau. Sui le tangata tuai le tangata fau. Ai sea. Le anga o le mele mana o ile tua. Ia sui ta ua. Ia sui e o tai loa le ta ua le maliu o Yesu. Na maliu mo oe. Na maliu mo au. O mea umana tutupu i lunga li swinga lea i le maliu o Yesu. Na mangalo ai la wanga sala mala wanga sala. Na whamamai nai ta ua. Na whapai ai nai ta ua i le maliu lea o Yesu. Ai le ngata i lea. Na tā pena ai le whaao le tanga ato atua mo oe ma. Ai sia langa na mana o le atua e sui. Sui loa.
Sui nei. Sui la upu le tua. Ia vea le nei Sauniga o le whamane tunga. E sui ai. Sa vali sa isi la sanga fau i le nei tai au ma le nei tausanga. A matalo tausanga i sa swinga fau. A whaia tere i loa lava. O nei wa vai atu i le tua. Ma le ma liu ala na alu sui nei. E ui walua a whema o na tupu tausanga taluai. Wa umana ma liu Yesu. Na sui mai e lava i ina. Wa umana i lunga le sa tauro le swinga o tau. O nei nau le tua i ate oe. E le i vaai le tua le toa tasi o lana alo. Aina vaai le tua i le lasi. Tangata uma, wa a fia i le angasa. E mana o le tua i sui mai. Le angasala ina i a vea oe ma tangata lelei. I a vea oe ma tangata tau taua. A em paila vai le tua. Ona toi whaia lele ngā renga mo oe. Ta tonu le nei tai au. Ia whapena au nga lua pēa le tua i ati oe. Masuinga o ngaonga aisa. O lea lofa tūla i leo le tua. O lea loto a ano lea. Ia manuia le tā sāwalinga i le nei tausang. Na ia whapea nei. E wala mai i ana fionga pa ea. Wau whapea lawa o na lofa mai o le tua i le lalorangi. O ia wina mai ai lona tali i to tas. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia o tātou sao umai le ola e whawawau. Suinga ia mana o ile tua. Ia tāo ese ma leang sala. Ia tāo ese ma tuina nau o leo langa. Ia tāo ese ma mea ele lea. A e sui le sa valinga fau. Ina ia tau nuu lana upu lea. Ia o tātou tau nuu i le ola e whawawau. Mele le tai au. Tau ina ia ngalue pēa lea tua ia te oe malau mai mua mai le nei tai au. Ai mai se foi oe ua whaatasi mai. Tonu ole nei whale tapuan. Ia whapena. Ona tu pēa lo tangata i lea tua. Sui ia lea tua. Maana tu natu i lana maliu. Ia sui a wana. Au mai ai le whaotanga. Mo oe mau. Mai tato uma. Ia nei tai au. Ia tau ina ia anga le atu le tua ia te oe. Tapina ina e lau whainga renga. Tu fai natu ole fatu so le tino al fatu so le toto tatu wari I faola Yesu Kristo. Le toto o Yesu na malingi mo au ilunga o le toto o Yesu o lo ule malo sianga ele mo fire natinea o lo na mana le toto o Yesu na malingi mo au ilunga o Calvaria le toto o Yesu o lo ule malo sianga ele mo fire natinea o lo na mana o atu I maunga mawalulunga etafe ifo
Elema fayona tinea olo namana. On the night, he was betrayed. Took a piece of bread, and gave thanks to God, and broke it, and said, "It is my body, it is for you. Do this in memory of me." In the same way, after the supper, he took the cup and said, "This cup is God, a new covenant, sealed with my blood. Wherever you drink it, do so in memory of me." This means that every time you eat this bread and drink from this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. It follows that if one of you eats the Lord's bread or drinks from this cup in a way that dishonors him, you are guilty of sin against the Lord's body and blood. So then, you should examine yourself first, and then eat the bread and drink from the cup. For if you do not recognize the meaning of the Lord's body when you eat the bread and drink from the cup, you bring judgment on yourself if you eat and drink. That is why many of you sick and weak, and several have died. Leupuleu fapena na toe faminatu mai e la apostolo Paul. Na ia fapena na soe le tangata ia te ia lau. A fapena na ele tariaina. Fatu sole tino malitoto. Mai i le pola vale na fala i tenga ai le o Yesu. Tango ai o ia i la areto. O whawhitai matofitofi. O whapeatu. O lo tino le nei. Wa tui natu mo o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamanatunga i atea. O whapea fōi. Ana tango o ia le ipuina wa umo na ai. Amen nei. O whapeatu. O leo. O ai o le whapenalu talia le nei ipu. Ia e whaia malo whautau. O le talia le pu nei malarato le nei. Male wha le te tau. Tātu te o ia a whianga i pe o na tā ua le tuspa ia. Mele le nei tai au. O le wha manatu lea la apostolo Paulo. Ina ia ma whai pēa. O na su e le tangata ia te ia lau. Ina ia i loa mai sila fia. O i tātou uma. O te ngata ua wha mangaluin. Ai au ino tātou wawa ai pēa i le tua. Ina ua whapena, o na wheta laila na upu li nei tai au. Mai ua yasi tia le ipu. Wa ia whapea atu mwhaftai. O le ipu le nei, o le ipu le whengai ngā whau i lo totu. Wa whamalingi ina mō tangata i tō tele. Ia auto winu uma i ai. Mele le nei tai au. A wa o le ipu lea o le toto lea. O le toto le whamalingi ina i nunga le sātau. O lo o iai le mamana i le toto lea o Yesu. O le iai le whamalo longa o le whaasao le tonga. O le whamanga longa. Ai maise o le wha o le tanga le sauni ai. Mele nei tai au. Ia whapena o le whamaluia mai le atua whapaiaina. O le tātou tariaina. O le tino ma le toto. O le tātou ali i whaolo Yesu. Hallelujah, thank you Lord. Tātou taria. Yes, Father God. Pai atu sau whaafitai le tua le nei tai au. Ia whapena au na. Whaafitai ai langa le lei o le atua. Pai o le tātou maua te sao tonga. Ia ono le tātou mani. Le nei tau inga tau. Hallelujah, thank you Lord. You're who you are yesterday, today and forevermore. What you say is what you do. You never failed, you never change. You are faithful till the end. Faithful God, I worship you. I worship you. Oh Lord, you're
too faithful to fail me. Oh, Jesus, you're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize is you're too faithful to fail me. Who you are yesterday, today and forevermore. What you say is what you do. Lord, you never fail. You never fail, you never change. You are faithful to the end. Faithful God, I worship you. I worship you. You're too faithful to fail me. Yes, you're too faithful to disappoint me. You're too faithful to disappoint me. Oh God, you've proven yourself. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful to fail me, God. You're too faithful to fail me. Yes, you're too faithful to disappoint me. You're too faithful to disappoint me. Oh God, you've proven yourself. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too loving to leave me. You're too loving to leave me. Too loving, God. You're too loving to leave me halfway. If once you start, you always finish, and I've come to realize you're too loving to leave me. You're too loving to leave me, God. You're too loving to leave me. Yes, you're too loving to leave me halfway. You're too loving to leave me halfway. Oh God, you've proven yourself. Once you start, you always finish, and I've come to realize you're too loving to leave me. Once you start, you always finish, and I've come to realize you're too loving to leave me. O le lau ngara sua whatima, le alo ma le ngā paia. Le whapena mo mai si tusi whaitau, mai le fionga le tua. Mo mōl tusi a tupu, am tāpu sifun ma le iwa. Al whai upo e iwa si i o atu, i le whai upo se fulu ma le iwa. Le a whapea o na whaitauina, a wala whaafonga le nei tuasu. Wo ye o ye le ana. Wo ye no foi. Fa auto fo. Wo me ya tia le fio mai yo o fa pe mai na tia. Eli ai. Se ala we fa ina. O fa ya tule uia. O mo tua ma ele na. O lo yo po au. Awa mo tu o fa na ma Israel. E lo fe mai. O la tu so lo ila lo fa ta fa ta ula. O fa si o tia po e la tu o perfetta ile belu. O to na wa ula. O la tu ona te tala ile o ia. Ina anu o i papo. Ma e tu le maunga i luma o iopa. Pauta mai. Wapi o ane iopa. O le matangi te le po i ma le valosi o le peti ai mama. Mamo momo ai papa i luma o iopa. Ele i ai iopa le matangi. Ua muli muli le matangi o le mafui. Ele i ai iopa le mafui. E muli muli le mafui e o le afi. Ele i ai iopa le afi. E muli muli le afi o le leo pile e muma le titi. Ua pa alongo iai e lia. Ono piu pia ile e ia o na mata i lona opu tele. Malu i fafu. Matu le mutu o le ana. Pauta. Wo o mai a te ia le leo. Upa pe mai. Eli ai. Se alau me fai. Na whai atua ile o ia, wo matua ma ele ngā hau ono i ova le atua au. A wā watu uat whanaunga Israelu lau whengainga
Wala tu solia I lalo ufata faitauranga. Ufasi o tia fo ia I lātou au perfecta I le pelu. Wa toe na wao. O lātou fia fasioti fo ia tea. Petalai mai leo Iova ia te ia. Ina alu ia oe. Toe fo ia tu ilo wala I le vao o tamaseko. Pe a o fo I oe iai. I e whauina asieli e whai matupu o suria. O ie u fata. O le a peles me ola. E te whauina e whai ma perfecta e sui ai oe. Mai o se sawa tu le pelu a suelu. I fasi o tele e ieu. O se sawa I le pelu e ieu. Fasi o tiele e Isaia. A o whaatoi a te au I Israelu. E to fitu afe. O I lato umo e wale to tuli a pa ala. O I lato umo foi. O e wale songi atu I a te ia. O na alu le uia nei le mea. O mau fo e ia o Eliseia le atali o sa fata. O lo sua tia le ele mapovi e ta ilua. Se fuluma le lua na mua I a te ia. Sa iai o ia le lua na upito I tua. O uiane e Elia I a te ia. Malafo atu I lona ofu tele I lunga I a te ia. Ai whafonga I whaitawina o le avea I pēna I ele nei tea. O le whapela ia. O le teita inga le nganga o le atua. Po le teita inga le nganga pa ia. I lo soifua. Ai o le fisili e whapea. E whapea ona ta, e whapea whea ona tātou maua. Ta iala po se teita inga tonu me le nganga o le atua. Pe hao I taimi whaingatā o le soifuanga ma le olanga le nei. O le tala lea. O le tala lea ina ua whapea. O na whato I laloina e lia ia perfecta o paala. Ina ua lato o mai e whaile taulanga I le atua. O vai taimi ia, ua whaisi mamao o tangata o le ali I mai le atua soifua. Ua whai ale me mana o iai le tangata lato. Ma ua whapea na nga ia tu le ifo I tupua. A ua whaangalungalo le atua na uina mai lato. I le mesa ano fopolo ngai I ai kupito. O lea la sa whapea na whapea tua iloa ia Elia. I whea, I vahenga ia na lato te ifo I tupua. Ma whai atu I e olo tāpua ia pa ala. O mai ia. Se tātou sa ili apo o ile tua moni ma le tua sa. O mai tātou whaisa whata whaitauranga. E mata apula ngai sfuma le valo tusi ia tupu mua. O lo whamatala I nai le mena tulai mai. Whamai o mai o na lātou whaile o taulanga. Whapea atu lea o Elia. Ia mai se povi. Ia ala lua le povi na mai le tu ilunga le whata whaitauranga. Ia o na tau alanga le ia fo I le tau watua. Ia ina ia whaamuto taulanga. Ia whamai o na whaia le whapea. Ina ia wha pupu watu ia le a fo I le tala e mwhaila mai tau ina mta unga sumaiwan. Ia whamai o na alalanga roa lea o perfecta paa. Wa alalanga mai al tai hao se i o al tu o ngā tutono le la. E le aia ma se taulanga ua mu. Ia o le whapea atu leo Elia, toi alanga tele. Ai o alo I te whao. Ai o whaistana malo o longa. Se o e whafangu mai. A wa whailanga leo wale o mu le taulanga. Pita iane, whamai u filosofia. Ia perfecta nea pa ala I lunga o le whati tauranga nei. Ma whi eia pa ala. Whamai wa saia o la tautino wa tafe tutoi. Ioi. Ia e lai ama se mua le tauranga. Ila whapea tulo leo Elia. Ia e lai la se mea te whaawo el tau tauranga. A waile o tali mai le tau watua. Ona whapea lore le talo a Elia I le atua. Le atua. Ia e anga le lei mai. Ia whaai loa lava. O oi lava le atua moni. Na te talo leo Elia I le atua. Ina ia whaia le tauranga ia mui lungo le atua. Ai le whaia. A whapea tu Elia I perfecta fo ia le atua o la tonga futa. Hoi a maingi pa keke vai. E toi fui el tato tauranga. Mantua fo ila ele a inga le vai ma le afi. Ele tai na a inga le vai ma le afi. Au lea so lea na a inga le vai ma le afi. Ona lea o le mana o le atua. Fa mai ina wasa ati nei ia vai lungo o lea fo fati fai tauranga I lungo. Maa o fafia ia ma le povi lea wa sala lua. Ia on talo leo Elia. Na umatalo le Elia. Ai palasi mai lo ma le afi. O matua iofo, o matangata mai lo la tala Elia. Ia pu e mala perfecta pelo lea. A wa la tau le la tau te seena no le tu. Ia na fasio tia le la tau. A le mata upula le sfuma le iva. Ina wa ho le tala I o le tupu e fo I le o apo le na anga ia tu mata wa tu lon fa le tua o ia sapela. Fa pelo le tala I sapela mata upula ia sfuma le iva. Al fa upo mua. Fa mai faila ia Elia. O le mea le wa ia faia I perfecta o le o te tapo e mo te tono e paal.
o le a whaapea no whasio tia fo ia whapenei a tai au. Wala ise Elia malfunga i lele. Whaarongolo Elia, o matua i whewhea. Sola lo Elia, o le mtaabula le sumaleiva, o le solanga la le o Elia, ma o le whai unga lava le whai upoiva, ina ua sola Elia ma nofilan, le whai unga le whai upoiva, na whesili ele atua Elia e, se ala me whai na. Ai o mai le whai upo sumaletolu, le whai unga whai al whai upo le sumaletolu, na toi whesili e whai le atua Elia e, o le ala me na whai na. O le tali o le whesili le ale atua, ua sola Elia, ua whaavaivai Elia, ua whewhe Elia, aisea, a wa foi le ua ngai loa, o lona i unga foi le ua o iai, ua ufasi o tia foi ma perfecta, foi le ua so fai, ele whawhine le nei po le tolu o le tupu le iesa pela. Ia le tele o perfecta le atua, le lae i, o le lae pi e tangi tala i lola i Elia, anga i le atua i le mea ua tula i mai. I le vai teimi nei, e pia fōlinga mai le sio manga o tātou iai. Wa whainga tā o na tātou maua se ta inga tonu. Ona wa saputu mai le tele o mea. Wa tele mea wa le maua se tali. Maua tātou le lo aipo oia tātou whasangasanga iai. E o fōle nei mai tāu, o matu se si wha mai, toi sau se si wha mai, e le maua le tali o le si wha mai. Wa le lo po whea whasangasanga iai. I teimi whainga tā wha bene, tātou te mo o mia ele ta inga le atua. Ina ia tātou lo tonu, wale mea tātou te hui ai, ma le mea tātou te whaia. O le mea mua, ina ia iai ni manatu mani whaavai tāua. O le mea mua e tauna e moni mawina ma e maua mai le tala nei. Mua, aua e te whaavai vai. O ame o lo e hui ai, o ame o lo whaasangasanga mai, o ame pi a fōlinga mai, o le a omi o mia le soifuanga ma le ola nei tātou te olai. Aua nei o tātou whaavai vai. Ina ua tupu le whawhitauri, nei loa Elia, e ta tawana i e loa mai le atua. A wa foi la, e leise tali. O le ua ngai mai e le masiafo le nei, o Iesapela. Ia maisi e to toi, o e sa hifo ia paala, e la to te wha umatia, ia au na le atua. Aina fili lava Elia, ina ia alu le monga lea o Horepa. O i ina ia nau ia, ina ia langona mai le atua, po le alme la fai. O na ia alu lea, o lana wha moe hae lea o lana malanga, ia taunu i. Peita ia e, ai le i o le monga lea, ua a mata o na wha vai, ia la au na lea tua. E wha pe ngā wha oila kako soi fuanga mala o langa nei, e te o lava i no fuanga po le mea o lo iai le wha moe mo oe, pe a whai e te le wha vai. Pe a whai e le tongia lau solo, pe a whai e te le wha mawai mai, i le teltonunga malo i roina, o le atua le tali o mea uma. Po le hawhai po ngā lo tātou uia nei, po le hale whainga tā, aua e te whawai vai. Aisea, aua fo ilanga laiso i fua le atua, sa wa ai ia mata o perfecta nei pa ala ma le tupu o apo, ia ma le masiofo o Iesapela, i le matautia o le atua, sa ngā maia le afi e whamui nai li taulanga. Al mataupu le alfa i pue wha, o ia te langona i nai, ia le langona o Elia le teimi sa whapea o na ia au sulu ai whalongo fo ia la whaitauina. A ua alu o ia i le vau, o le savalinga o le aso e tasi, o na o aile o ia manofo i lalo le rātami. O ia whātou ngātu, ia oti o ia, ua whaape atu. Ia o vai, so ia, i abe ese le wola, a wai le sili o na lelei o hau i o tama. Ai whalongo i le leo tangata. O le leo tangata o le to fiola. O le tangata o mana o fioti. E le te mana o to po ngā. Aua fwele wailo atu lon taunu unga ele manuvia. Pa mai, e tasi le aso o savali ai. Ia ale le lavai le uminga savali. O savali le lavai loa. Vavai atu lo le ratami, hawhei fwoi loa. Malo lo e lo ina. Ai whaatonga lo le atu. Fa mai le atua. Ave ese loa. Wha uma loa. Aisea. Aua fo ngai loanga. E sili wha uma o ia le atua. I lo fa umo ia perfecta o paala, awa o ia le ka inga whasokinga o perfecta paala. Fa mai o vai, so ia. Lona winga wale koe mga awhasi whakongunga mai le kua. Wa mga o loa fa uma loa, po le arfo fuanga le tua lon soi fuanga le ola. Wa mga o se fa uma loa. Ai se ia, se malo loa tu ma soi fuanga ma le oranga ngai me whainka. A fa pe se mga whapenga e kau pia pule lo wala. Aola whaia. Ai se ia, ele se mea mai le tua le mena ngā. Po le hale po ngā o e ui ai,
Po le afo le mai whainga tā. O le ua il ka kukula whonga ele le valo ola kui o i e oki. Ke lango au ki whaifa pe ngā whoma. Esa, ele o se ola se kangaka. O le ola le atua. Ia pule le tua ia te oe. Mantua se tasi o tina o matua o se iwa la se langon tausanga. Fa pe ifo le si anatama. E o ta le vaha. O ta fia malolo. O ta fia oti. Fa pe atu upo si anatama le vai oe. Ele o se ola sesi. O le ola le tua. E pule a le tua. Amana o ale tua e te o le se lau o tausanga. E o ai se lau. E te le oti. To te lo tala fia. Na ulia le se lau tausanga o tinare. Ai sea. Langa o tu ile tua e pule le ola. Tātou foi loa e o lo foi. Aua le avenga ia mea tūla e mai e whaisau tau tinonga sese. O kā koufolo, e misa lo malko lua ke au whape, ka fioki. Aua nge e whaiskau ki ngonga le sa o whape. Aisea, langa i e manga o kala whai. Amen. Aua nge e whaikau ki ngonga sese, ma kau ki ngonga whavalvalea whape. Aisea, so la whalongolongo mariki apolo. Ai e loa e tau tino tangata ea. Ngake loa la e soifua le tua. E angal me kau kia. Amen. Wa foi me kau whaavai. Au ke whaavai. Wan me taua mo hane kau ngai lo. Au ke whaavai. O leo langal nge. A whape o leise o ngaluanga. Au ke whaavai. Se la ke le mea le winse ke alo su. E se sa ua ingar supply. Amen. Ai lo longo fongofu ha whape. Ia la ngofongofu au le aia se o woki ai. Ala e oki mai la whafe ngaluanga le tua. Wara finga ngalo le tua ngawala. Au ngai. Ma e whangau mai e ngila langi manga. Amen. Ia ilo au ke whaavai. Kelo ka ko se kele ka ki ngo se e ki nga la vanga ye kupe mai e wala se kupe ya ale ai la se kupe ngo se ka ki ngo amen ya sa ola ka ki ngo se ka ki ngo al ka nga le ku se vai nga faile afie sa ma le langi pa u wa mu le ka langa ale fa mu fie oki se vai ka nga o le si ka mi o le mo lunga la fa unga ma le ngo le ku e ia los fa inga ya ke o inga ia kofo inga ipe mongi lo ka ngonga ile tu amen. Ai o ki whaavai. Wa ki whaavai mai roa. O ki whapea koe koe. Wa makua i aha ka ki Apollo. Ai sea, wa mangu ma loranga misionga. Lala misionga ki Apollo. Fa menga sau e whauma whasioki ma manga hoi mea wa umanga vapo le tua i hate oe. Awangi ave sea mea i hate oe. E alanga ave ese mai ele maua mengi. O ngā ue whaavai mai. Ka ua vaenga mo mua lea. Wa aile o onga ka ua ia elia. Ua whaavai elia fa mai elia. E ka whiaoki. Se vai se seo kau ki ngonga. Ai ei se o whaango longo mai ngia so wha pewa fia oki. Ka hofi nge. Aisia, e leo sa wola. O le ola mai le tua. O e ka mama ken kalavou le kau fia pule le ola. A ua wha seinga o le mawhau. Ia ei loa, e leo sa wola. I e oki mai wha singo oe pe o akulu mo le tua. Ia ngo ua lofa le ia te oe. A le me taua. A ua ke whaavai. Po waa me kula i mai. Ku maulo kalkonga. O lo soifua lo watua. O lo iai le tali a te ia. Melonga lua. Se ku ese mele mo mia lo wolanga le ngei. Whanongalongo foi la foi upo e tolo mta upo le sfuma le iwa tusi mo mua tupu. Sa o malanga wanga. O le upo ngai o le tiliola. Longa winga o makua iau sulu al fiola. Yoi. Au whapupul tiliola. Almela ia. Walu o fiola. Wa su e fisioki. O me konga le o fiola. E lenga ka wa su e se me hoki ai. Au kai wala au le kua ea. Fasioki lo mai. Se vai me wo el mafofol ka o loko vai. A sa o ma vela nga wonga. E lenga wonga ngalaho. E le ka ua mai lingo la wonga le. A fi mai inga o lao. Fa mai onga ia tuula la onga le. Fa kali aku i. Se o walu onga ko sa waila ia. Le onga le. E le fifilia le tua. Awa fa ile vala wina le tua. E langa onga le. E le fa winga le tua le onga le. Nga ke fa winga ia langa luenga Elia. Le ai. E le fifilia le i ia le onga le. Anga fifilia e Elia le kama le fai manga onga. Pika yangi. Ele to foi mai Elia la na ona le. O le la kunga la Elia ngalua kwa malua koi. Au ke le lopo fian koi a Luis kamalen fa kakale kui. Aisia, awa fo ilanga le vala wina le tu. Ongi sikaimi. Se o kako fa popo me kako langa le momia. O kako fa popo avenga ma me fa penga ia tatou. Ma fail kelo mea. Ailengi mea nga mai le tu ia tatou. O mane ngalo ia tatou. Ia e ngofo le si o manga ma ia loa. O meolo e ui mai faia. O mea mai le atua. A winga I koi whapoponga isi ke lo isi mea.
Wa ke le isi mea, wa ka ko whaia mea, ele wha mai ele tua ia tato. O le ke leo mea wa ka ko wha pe aku, whaile mea, ngai wha pe aku le tua, e hala whai ngā lau kama, e maanga ia whai ngā lau kama, wha me le tua, o ke le whai haku mai, whai se mea wha pe ngā, a e lai loa, wa e kau ki ngā inga, au ke le whai haku whai se mea, amen. O ka ko pe fie lelei e whai mea i le kua, a leo ngi mea whia ngaro i le kua, wa wha o popo i mai si mea ia ka kou, amen. Wa kili ai o nga e vave o nga e ko inga mai lo makua mai, i le kele o meu koe wha popo ia ki, ai leo ngi mea mo mea, ngā lua ia elia malongo wha moe moe, o langa kama le su ia ia. Ke ngoi, e leo ngi mea ke mawhau iai, o le mea lai le whinga ngalo le kua, e whaia inga ia, whaia i le whaunga le tua, inga e whakaungulonga whingaru. Mai wo umonga ia whaia, ia mea umalawa ia. Au lea lawa e ngofu si kamasia. Ai wo ngofu si kamasia le au ngala e le whapea. O lau ko inga e po whio ia i tole. Ngā lua ko ngefa meo ke whakari i. Au lea, vai oe, i ke wo e mao se folfolanga pe se pul whakanga se si eleo se mea mai lea kua ameng. O ka konga singa mai pe whakanga ki whalango o ko mange e o vai ameng. O nga e kukua ele ma fusi al pe whakanga le eleo se mea mai lea kua. O le mea mai lau kama le ke ru whio hai amele. Au wange e misia mea mai lea kua amen. Au wange whasinga oe. Amen e se wa kele lau kau whase se. Se kala fo ia whai whami mika i oe amen. Wha pe aku ia ke o wa ahi ia ke oe. Oka lau pe whakanga o oe se kanga ka whai wavenga. Oka ke kele o wavenga. Ai o mai alo woki ele ma se wavenga kasi ai sa. Ele kukusal kanga ka le ele ngi mea mai le ku amen. Au ngi whase inga ka ko mo whapopo isi mea. Ele ngi mea mai le tua mo i tātou. A whai o e mo mia se whasingo manga mai le tua. Ai mai se kaimi whinga kāwha benge. E ka kaunga e koe maang ku ngaku langa le leo le tua ia te oe. Awangi i la wha. Awangi e sai. Awangi e whaingi au kala e whaki ngai le nganga le tua. Awangi e kau mamainga le tua me mea ngai e whai alo o langa. Mea mo mua e mo mia se whasingo manga le lei. Se koe kau mangaku wha le lei. Whai wha le lei o mangaku. Fau le lei ei o taufi. O nga e koe sairi ili lea ma e koe wawai. Le ai e mungi ai wha mahongi a lea. Se mangua ka i ka wha vai. Amen. E le ngā kei ngā koe wawa ai. I mea e ui mai ai. Ia i loa. O se ka iala mai lea koe kaimi whapengei. Se maa fua mai ongo mele lenga ko kupu mua. O mea sa e ui mua ai. E ma whai onga koe a wala mai ai lea tua. Ma wha manguia ia ke oe. Aua ke wha vai mai. Aua nge e koe wha popo mea. E le fe kaui molo soifua ma le ola ngei. Wa kaunga kāle soifuanga. Wa leo koe kukusa ia kaimingei maaso ia. O kaimingei. Kako ke mo o mia la wal whasingo manga le kua. Awa aka ko le maua mai le tua se whasingo manga pas ka yala le lei. E o kako e whafangunga. Awa ki whawai mai. Ie ku ese mele mo mia molo soifuanga malo wola ngei. Manga kua se kala. A o whai mo tino fo i lele kamaki aso laiki. Fa mai sai ei se a fo i se whatoanga. E whamaongi ale koa le whangu whakoanga a koa lava me e whainga luang. I o olo va viao. Ngofolo i lunga ma vi vingi lo whangu uma whakoanga, whangu mangu, whangu uma kaka uma. O o lesi va viao. O whai so o ale vi vingi a whai pelo kala lesi anga wonga vai oe. E ke whiua ke vi vingi. E le alo wha e le kako pule ia oe. Wha pelo kala al mua le whape ia. Lau whaia lan mele le pule. E whiunga e koe whakali se whangu o mai le whakoanga maka whainga luenga. O ke le koe vi vingi kai au. A le kai au kongu alea. A tonu en mawhau o le pule whatoanga. O le ave alu e ave ai se pakeke a leisa ma le koa le vingi ke lo kai au. Pangalea e o aku mal pakeke. Oka se pakeke a leisa. O la whapenga whawhekai e le koa. A o le eise koa wa whawai mai le koa uhalu. Mai o elo e manguia le atua lo hanga i mai. Ake ue whawai mai. O ngā aile se silo manguia le hanga i mai le atua. Ngā maua le se kasi o manguia. Ngā fola mo. Amen. Ia ei loa. Awange koe whapopo ngisi me le mo mia lo bolanga. Aisia. Awa foi e a kili e o ngā e kinga hinga. Ma ele sa loko ma le eisi file mo. Ai ake oe le koa. Ma le lotu tele mai le atua. Ele ngaka i lea. E mo mia lo marolo. Ka ko le kele o ka ngaka ve vesi sol.
Ave vesi aku taxi aku I sau le ai se me ke longa ele ngofo le fale e nga ku ka vale ko yo so ka vale ko ya ele ngofo mai amen e ke le vesi ele se ngofo fale le mai se onga la ngonga se upu mai le se tala no atu le atua ma ta upu na sulu iva fai po lima ma leongo e manga ia e mo mionga e malolo amen Ua ta oto ia, ua moi le loif po le rātami, whauta mai, o le angelu pa mai ia te ia, ma whai mai ia te ia. Ina tu ia I lunga, ina ai. Ona mai atu le o ia, whauta, sai ona ulu le poto I a reto, ua tunu I maasa, ma le ipu vai. Ona ai le o ia mainu, ona toi ta oto le o ia. Ai, e al ke me mo mi ai so malolonga falelei. O le tele o te mine, u kako le maua kani, o ngā ua vevesi lo mawhauwhau le kele o mea. Wa kele mea o futuleni mai lo mawhauwhau. O whaukuanga o kala ma whaukuanga le internet le kia lo so ai lunga mal Facebook. Wa kele e o ngā ele maukongu po le hana me la whai. Ai kele malo lo whalele. Fa mai ile kufa le nganga. E mo o mia fo ilo malo lo. Ele ma whai o ngā e alupea lava e kele o keimi e whai e ma whao ngalo soifua. E au ngoa masau malo lo lumana ya tua. O le popole nga ke whaatu mawina e nga ke whapeo nga wha nga ia pe whalave lave ma poloka inga. I le tafe mai o le manuia mai le atua ia te oi. Aisia, a wā o le oe le mau manatu le lei mai ia te ia. A nga o le popole lo mawhauwhau. E ta ua le malo lo I le tūlanga I le tino. E whapea fo I le tū whalenga. Whamai wata otu I lalo ua moe. E nga sila fia le lei le atua. E mo o mianga ai I siko inga o e lia. Aisia, wa I aso a kosa vali le ai. Le ala, ele nga ke le ai. Ai le ingu. E malama lama le atua I mana ongo le tangata. Ale whamai, nganga ka oko hea moe. Ia e sau. Ele nga ka ngā mai. Ai whamai a, ua whaiako ai. Kulo I runga. Kulo I runga. Whai lo sau kau mawhukanga. Se e maua le malos. O lo wonanga whale nganga. Se aua ke ngofungo fua I le menga iai. Wa kaunga I se me ke ai e whale nganga. A whapeke le olu se loko. Se se loko ke alu iai. Eisia, langa e mawhai o ngā lala lo nganga ma mole mai lo nganga. Pe ai le ai I le upo le atua. Ma le fionga le atua. A wangi ngalo ia te oe. Ele ngaka ia aua ke whaavai mai. Ku ese me leo mo mia soifuanga ma leo langa ngai. Ai a maua le sau malolonga. Tō te leo tangata wa ingu ia mo whala au fo I e a fo I se mo singa moe. Wale mawhainga moe. Aisia, wale malololo ma whauwha. E ka oko aku alai ese al mele alwele ma whauwha. E ku mai lunga ese fo I mele alwele ma whauwha. E whanonga kul ma whauwha. Wale la vahanga ma whauwha. Ai le moe a. E ke moe. Ka oka ke moe. Ai le moe lo ma whauwha. E mo mia malololo ma whauwha. I le file mu e mai le tua e lo loto. Wa le file mu mai le tua e whasisili me uma ngaku I whai le loto o tangata. A wa foi la o le tua le. Nga ke mawhaia o ngā wakul file mu ia te oi. Inga ia maua I sau malolonga. Wha, ia iei se keimi ke mafuka I le upo le tua ma e tatalo ai. Wha longo foi la le whai tau ina le whai upo ono. O le mata apu lava le sfuma le iwa. Ona wa ai atu le o ia whauta. Sai ona ulu le poto I a reto ua tunu I maasa. Ma le ipu vai. Ona ai le o ia mainu. Ona toi ta oto le o ia. Mai o le a reto le whailonga leo le upo le tua. O le vai o le whailonga leo le nganga pa ia o le tua. A whai ke mo mia se whasino manga I keimi whapenge. E ka kau onga e ai e ingu mai le upo le tua. A menge e ka kau onga e oaku I le tua. A wa o ia e a mai e le whasingo mantonu I o tātou tangata. E te tau wai on e ai I le upo le tua ma e inu I le taita inga le nganga pa ia a le atua. Lawa ia su e le upo le atua. Ta talo mafuta atu le nganga o le atua. A whai e te whaia le merenga o te whape atu. E ma whai onga e la ngonga inga. Ia le si ufufonga le atua. Whaalongo fwoi whata oto e ono whai po e lusu malua. A e savali. E taita ina I oe. A e moe. E leo leo ina I oe. A e ala. E tautala ai ma oe. A e mawa ai. O mea le upo le atua e ma whai onga whai. Wha mai a e savali. E kai inga I oe. Ile nganga le atua ma le upo le atua. A wa o ia. Nga ke ia ke oe ke mi uma. Wha mai a e moe. E leo inga oe.
o ama faufonga e o ko fala ve lave ia ki oe ele le sa malolonga o le upo le tu he file muelo loto a e ala foi fa mai e tau tala ia te oe ai se aka ko ki manga oe inisia mea ai ka ko ke leva ai I me tau o so fuanga ma le olanga nei o le upo le tua a tia e lo tangata I lale nganga ina ia e loa e ia te mi feta la ia I le tua ia te oe a onga e masangi I le lo maftanga ma le tua e le fesilingia longa si u leo ma longa si u fonga e fekalai o ia e ke la ngonga inga ma e tali atu ia te ia ai e ta mwhai atia kau mwhai inga ia masangi ia inga ia e la ngonga le leo o le leo mongi a leo le li a leo se tangata ese o fiflinga o matatou te whai leo langa ngei e le sili ifo le kako ka ua meia ngai lo soifua mlo wola fale nganga a o nga maua lo wola I le nganga o le tua ma whaola inga lo tangata o nga mawhai leo nga e so yaku ia te ia awa ki whaakari ngei se e kukupu mangi wa venga kai peo e lia nga e kari kongu le tua le ai o lo whekalai o ie lo loto o lo e sila le kelo mea o lo whaapeonga whailo ai le a aho le tātou matai lo whatalai le tua lona si ufonga I titi ma le file mu ina ia e langona atu o ia le vaenga I ongo ia e loa se le nga o oe o lo whapeonga e ui me ia amen maenga lima e whapea ea koe whamangaku ia te oe ia lala te ina ilo tangata ia e whafonga le mta upu le suma le iwa suma tasi suma le lua la whaitauina Ona whatalai mai le o ia. Ina aluia o I whafo ma e tū I le maunga I lumo I ova. Whaauta mai. Wafi ane I ova. O le matangi te tele fo ima le malosi ua lepeti ai maunga. Ua momo ai papa I lumo I ova. Ele iai ova le matangi. Ua muli le matangi o le mafui. Ele iai ova le mafui. E muli le mafui o le afi. Ele iai ova le afi. E muli le afi o le leo file e mu ma le titi. ai whaalongo I le o mai le au le tu. Ngā lulu inga le mea sai ai ia e ria. Whamai le ngaka ngā lulu inga le matangi malosi. Ai le ngaka o le mafui e. Ho mai le mafui e sau ma le makangi. Sau ma le afi. O ngai mea uma. E le iai ia le atua. Whamai muli mai o le afi. Whamai o ngā iai leo le leo file mu. Iai kai mea ke kaule la ngonga ai le leo le li. O ngā wā. Se ua kekele mai mea ia ke oe ma ua whapeonga whalave mai mea kekele. Ai ei loa o ngei mea uma kau whawhewe mai ia ke oe. E ia le leo file mu o le nganga o le tua o lo I kukongu ia ke oe. E ke la ngonga le iai I le lii. Ngai ia mawhai ai o ngai koe mangaku I ala o le lii. Awa ngei loa o le atua lava ia o lo iai I tātou o lo whetalai mai le atua. Ngā ke le whapea o ngā ka ia oe ngi whailonga pongi la ngonga. A lo ia kai inga oe se leo I kiki o lo ko kongu ia ke oe o le nganga pa ia leo le atua. E le kai ia ka kongi va venga ki kele o nga ka ko tonu ai le atua le ai. E taita ia I tātou e se leo I titi o lo I tonu ia I tātou o le nganga pa ia lea o le atua o lo I tonu ia I tātou. Le lulu inga o maunga ngei ai whalongo le molu mauaia e peru sfuma le lua whai po sfuma le valu. A wawo tau leo o mai le maunga e mawhai ona pa iai. Ma le afi mumu, ma au liuli, ma le pongisa, ma le afa. Alfa ipo lusu ma le ono e toi whaua ina ele manatu lava lea. O lona si ufonga na lulu ina ai le lalangi ia o na po. A ua fola mai nei e ia. Ua whape mai. E toi tasi o na lulu ina. E le na o le lalangi. Ai ato fo I ma le langi. Ai wawa ai se o leo a makanga lulu inga mea. Ai le kai ngā o le kai mea o mai e whamai lo le atua. E le ngaka o le lalangi le ngai. E lulu inga ma le langi. Ai sea, langa o le kua malos. O le atua matautia. Ai kako koe wha mangakua o ia ke oe. E kai ia oe le atua I le leo file mu. O lo iai to tonu o lo tangata. O le mea lea. A wane ngalo ia I tātou. Se ia lea nganga o le atua o lo I toni e tātou. Mantua foi. O lo iai I le mata upo e valu o le tusia le Roma. Mai o lo taita ina I tātou I le nganga o le atua. Fai upo sifuru mai whaafa mai a wā o atali I mawhawhine o le atua. E taita ina I le nganga o le atua. Al fai po suma le ongo mata upo le whamai ia. Whamai o lo mori mau mai fo I le nganga I o tātou a nganga. O whanau I tātou a le atua. O lona winga o le nganga le o le atua lo I to tonu ia I tātou. Lo wha maungia le me le mori mau mai o le nganga I o tātou a nganga. Mai whape atu.
Ia tātou nau atu. Ina ia ina i tātou e le nganga o le atua. Ina ia mawhai e ona tātou loa le atua. I kaimi whainga kāolo o kako iai ngei. A le vahenga e ono. Ia e loa e le ngā o oe e kingai. O le mele ia kako e kingai ngā loa whapeanga oe. Le ai. Whalongo foi la le whai upu le suma le valo mtabu lava le suma le iwa. A ua whaatoe ia te au Israelu e to a fitu afe. O i lato uma oe ua le to tuli ia paala. O i lato uma po i oe ua le songi ia te ia. Ia vai, le ua whea kulo e lia. Wha umaloha, koe hawa ule ko koe. Whalongo foi le kalia le atua. Wha mai, le ai, se le ngā oe. La ko kele le vahenga la ko koe. Wha mai ko fiku afe. Ale wha mai e lia, koe au ka ika. Wha si oki loa inga ia uma me kau le atua. Le ai. Wha mai kala le atua, koe fiku afe le iai. Wha mai o i lato ele ifo. Ele ikisi aku fo i vai o paala. Se vai e la sila lele atua mai loa kulako. O kako, se va pia lau pupula. O la ngā ska mai mea le ki uki e va pia oe. Ngā oe ale kokoe o ngā le ako. Le ke kinga inga, ala la vai file muisi le ai. O le kako ke ui whakasi a. E leo ngā oe o ieila ngonga ia. Le mamafo le o langa mar whenkalo o tato iai. E tele tangata o le atua. Se o lako ui e foi. Wha mole. Se ka kia mai al fia pepe. Ia e loa se o le akua. O lo whapeonga sila fia mea uma mea. Ka ofi le matana nana. Ai sea. Se e leo kako in ka ngaka ngi pepe la iki. O kako o maku kua le kala lelei. Kako ke longa kua kui whawhi kauri. Aska mai mea kankangi. Sika mai mea kankangi. Sika mai. O la whawhelanga whaile o langa. Whawhenga whaule kale sia. Aska mai mea kankangi. Matanana. Ai sea. Langa whailanga le whapea. O ngā oe. Ngā oe le ke whaia mea le kalesia, ngā oe le ke le fua le kalesia, ngā oe le kisa oe whai aunga le kalesia, amen. Le ai, ko kele aka ngaka le iai, amen. O ngā o kako wala ko, se hepe o kaika ingai kako la ngonga ma me kula i mai. Ai ke le wawa, ai le nganga o le ko le kaika ingai kako le manguia, amen. Au e ke makanganga mai, ia e loha o ngā e kulai mai, o lea. O oe o le ngaka o le au, o ngā le atua, e whaia le whina ngano le atua, ngā lako whalongo le akua, ma lako wawa ai le manguia o le atua. Inga ua lako loa. E lea ngā o lako. Ia wea ka kongai kamai mele. E ngā oe ngai ko koe au mea ai. A kongai ai longa fui o umanga kau sami ma kau mawhara kele o mea ai anga po. Kele ka ngaka lai a whirika lai fi ai. A lai au ngai le akua. Kele ka ngaka lau fasioki el kala lelei. Lai fasioki lau maselem. Au ka kule lei ama se me kasia o a whaingai. E lau whapeanga ma sofa lau kingi lima. Se mea kau lea kua o lau ko mumu ia. Mai whapeanga. Oi ka whia lai lea kua. E se whainga leo la whalenga. Ia ai lea ma se mea o whaia ke oi. Se o ki whapeatu ia te oi. Se le ngā oi o lo e ui. I mengi. Ai ei loa. Lai ko kele aka ngaka o lai ola. O la fo e wha moi la vai lea tua. Vaenga muli. I e wha kingo le mea. Maua lolo me mai lea tua. Se ngofo e lo ngā. Whamaia. Ile fai upunga suma le iwa la fai tauin. O na anu le o ia na ile mea. Ua maua po e ia o Elisaia le atali o Safata. O lo sua tia le ele mapovi e ta ilua. E se puluma le lua na mua ia te ia. Sa iai o ia le lua na upito itua. O iane e lia ia te ia. Ma la po atu ailo na ofu tele i lunga ia te ia. Ai vava aila iai. Ganga maua lawe e lia alfasingo manga mai le atua ele i koi fo e pikilang kamaleng whakali mai lalo le vatam. Ai au fi wala ka malengo fo le bratam ele ko fo ya ko elia anga nga mawala ve elia o le fasingo manga malka yala mai le atua o inga ya fa kingo i lo atonu engi me fa ka wa fa kule atua ya te faia atonu wale van fa tu le atua ya te ya mata sa pisinisi a lo fefe a mai fa peang o kele a me o fa le kongu le o langa man ngi vai ka o ki fa pe ke se a o ke pala ai o ke fefe Aua ki whaavai mea wakwe lea kua ia ke oe. A ko wakwe lea kua se musumusunga i lo wanganga. Inga wala ngonga e lia le leo lea. Ngā makua i le koi whiwhia e lia jes. E le koi whisili a. Po o whea meo iei, ia perfeka paala, po o whea o iei e sapela. Lea, ngā kua halu loa, e luaku. O longa sui le kau avinga ia. O le wala mauange. Kongi e lo longa ofu. E kongi aku la ofu o elia. Ele fa penga kongi aku lunga ele sei fa pensa ora le me o palasi mai ai kongi aku ai la ngonga ya so lo ia mar fa unga le aku amen ke la foi au foi la unga fa ya kongi la kof e manga ya se kongi fa le amen
Wa ngo va vai le si po kalame. Kulo wa au ke le fa le ngala u fenga longa. A kong ya ko le si fela ngolong pela we le si anga manga ka ngala ka mai ko kong i mela pela kong ya ko me ya u kong ya mai ya me. Asia, la nga foi la ngala se me mai le ko. O fa kai kai foi me haisi. Aya mai le me mai le ku ia e kai ka ingai o e. Mai nga la ngol ka mai le o le halulo. Ele ia se le men kong ia. Ele kong ye lungol bowi nga kong ye lungol kan kaola. Ele fai ngi mangul ngal wenga le kua e fai oe le soifua ave le ko le ola e mai fai ngal wenga le kua amene alo ye fai unga le fa unga e lo ye fo le kong unga lo ye me le lo fa kali mai mo oe awa le tua nga kisi la fia oe lang kai kainga pa e fa kingo inga ye alu lo ya ki oe lo nga kongo ka fengo kai kainga le nga pai le ya sei si me sidi nga le nga pai ya ka fa mo vai kai min ngai se o tato loai le taita inga mana mai a teia. O aso le lea so nge mun mai. O le ara whenka so i fuanga ma le ola nge. O le atua e tali atu i a te oi pea e le whawai vai. E whaumara sau a vea e nge i a fiafi. Ia por nge fui vai anga le aso. Lua vai aso talu ai sa e skong wheniki singo iai. Nga mori mau wai leo se tasi o ali whaifi au. I se mori mau pito sili atu ona iai sea o onga tāua ma sea o onga sili ai mātona iai lea konferenisi. Ona safa pea ona whata otolia mai e le whaiwhiau lea mai teimi o le whainga malolonga mai e le kiwisimasi ma le tausanga fō. Wa ave atu ai o ia le whanma. Na lo atu sa iri fō ilona nifo tulo, ilona oloa. Ai te ua tatui e fo mai. Ua pe a toi ma lesi tu o lona vai. O uma nei lana whai nei mea uma. A ua wha pe mai ali fo mai. Ua tatau ona ta oto nei oe. O lo o iei wha le tonu o lo o iei lunga o lo whai ai. Tu lo ua. Ia whamai ai o le teimi lea. Na te leo mamalama ona o le telo nei vai la au o tatui atu i a teia. O na matu lo le pepa i sengi ai. Ia le tautonga lea. Ia ina ua watu la, ia le tautonga lea. Ua sauni e whai. A nei la vai ta talo asi ona whale tua. Wha mole, se ia fōa e se loto lelei a teia. A wawanga iloa, e leo ke fōi se lelei pe a whape whale tautonga lea. Ina ua whapea ona o lea so mulmuli lea whale tautonga. Ua tinga ina fo ia o ngai tui, whamai wa atoa pe tolu le wha lima i tūla. Wa le toa aile toa inu, langa lela whale tautonga. O lela e ta ocho te mi lela whale tautonga, e whape me tala fo mai tipi. Pai oe, a tipi lo le si tu o lo mawhau po lo whai ai. Ai le maua ina, on toi ta puni le ma toi sui. Ai toi tipi le si pito o lo whai ai. Se su e pe lo ina le iai. O lela e ta ocho, e wawa i atu. Pe toi o lu se fulu fo mai e whata milu, mua wawa i mai a teia. Ai whamai o le taimi a lea. Wa tua tualo na loto i le tua. A watala fo mai. E te alu eselo marfan mai. E otilo. A le whai alo tau tonga nei. E otilo. Ia alo mawhauwhau. Alo ngoinga o kala fo mai e whapea. A e ta oto e te oti a tu fo e te oti. E lunga koe ngā mea ia le wo o ia siuso au auna le. A ka oko e oki a kufo i oki. Ai whamai al kei mira le ta otoi. Whamai na ia la ngona e lo se leo i titi la. Se leo i titi a, e whapea upura le, al whiwhea whapea. Mai, get out of here, they're gonna kill you. Get out of here, they're gonna kill you. Whamai, o upula iki aia, alo wa saungi la whenka o konga. Man ko o wha le mai kula ele, ko ingu se vai leo saungi whenka ko. Whamai ngā sionga malosi alea. Nga whapea mai fo mai, whakali. Awange koe pae mai se sia kia. Awange pae mai skanga ka ia kia. Whamai lo fo mai, eisea, wo ofi alu le whale. Whamai kala fo mai. E ke oki pe alu le whale. Mai oke le kea. Pau wale mea, awange koe pae mai se sia. Vili lo ko luo whea sau whea. Nga kau kai kai mai. O konfer ngisi le ngamako iei. Nga kau kai kai a kui whawhor marka wale. Ala mori maulu mo le tua. Inga wa uma konfer ngisi le ngamako iei. Nga koe savalia. Ma koe fo i le ka vale. Koe vala o mai. Wa koe wha fo i mai le kolo malos. Eisea, e iei le leo lai kikia ngai ala ngonga inga.
Awa anga le kali le leo lea. O le kaiminge. Ia. Tofa oe. Ia o le menga o ia. Ngal fa ko fa. Aisa. Langa fo ilanga leo sika ile leo le iai. Ai fo ngi me finga kaolo e u iai. Awa ngi va fai sa filfilinga. Fa longo ile leo le ko kongu ya ke oe. Langa o oe o le akali ma le afafinga o le atua. Fa mai mo li maulo nganga o kako o fa ngau le atua. Awa ngi mai mo lo lumanga manguia ma lo lumanga ile lei. Ya e loa o le atua lo ya ile manguia ta mo oe. Your days are good. And the good days are coming to you. If you listen to the little voice of the Spirit inside of us. And when you yield to that voice, you'll see the goodness of God. E ke loa ile le lei o le atua aisa pe a whai ke le whawai mai. Ku ese me o le olanga nge le mo mi e ki oe e loa e ke mo mi ngai malo lohi lumo le atua. Ma ia ise kaimi ke mafuka ilanga upu ma ia te talo atu ia te ia. E koe whamangako lo tangata me le lenga whai le atua lo so i fua ma lo wola. Ia e loa e le ngā oe o e ki ngā inga. O le ki ngā inga umaka ngaka i le langi nge kan kongu le atua aisa. Langa o le misionga ki Apollo e whaaleo ngā e ngā oi ma wha o ma tia lo tangata. Pita i ane. Ia i loa, a ia i loa le whasino manga le atua lo so i fua ma lo wola. E le ma whai e se mei le lalo langi le nei. E le ma whai e se ke mongi mai se oli. E le ma whai e le ti Apollo o ngā ia mangu malo i lo tangata. O ngā ue tali atu, ma e usai atu. I le musumusunga le anganga pa ia le atua. Whamanuia le atua i ate oe, ai whalongolongo le nei tuaso. Awane i ngalo i ate oe, e le leia le atua. I le ngaka e whamaoni lo tua, au le atua lava ia. Oe tūmo oe, le tangata o le atua, ma le tangata o wala uina le atua. I nei e whapeo nofo i natu no nola malona so i fua i ate ia. Awane ngalo i ate oe, o le mea taua ma le me sili le nei so i fuanga ma le ola. Ia whai alau whiwhilinga e a vea le li o Yesu Keriso mau whaola ma le li o lo so i fua ma lo wala a wa o ia tātou te mawai le taita inga moni ma le taita inga sili a o musuia i tātou e longa nā nganga pa ia o lo a whio i tutono ia i tātou. Whamanuia le atua i ate oe ma lau whaafonga o na suafa le tamaa le alo ma le nganga pa ia. Whamanuia le atua i ate oe. Amen e ma amen. You have called me
Yes, Lord. Ele fisi yelo tali atu le atu nei tai. Afa pe wela o filinga ina ya vele li o Yesu Keristo ve mo wali mo fao. La me tele fatai tai e ile nei talo le afaia mai fa beatu ya tia. So ni mai fo tato au. O fe lavo e ai po ta oto lunga o to fanga. O e fe ngai fo I mama I o le tino nei. O ye fo ni fa fita u lo o e u ye so I fonga nei. O te fa beatu ya te oi. O na o le li o Yesu Keristo tali. A le awala tātou te maua toi le li o le soifoma le li o le tali o mea uma. O lo iai le o le tātou tali eina o ia vea mali ma whaola. Ai ia e whataitai mai le talo mai whape atu le ielo watua. Le ielo watua. Whawhetai lo walofa ia tea. Whawhetai lo walofa ia tea. Wa e maliu ke riso mo au. Wa e maliu ke riso mo au. Ma ua mangalo o sala o na oe. Ma ua mangalo o sala o na oe. Tali eina oe a vea mo wali mo whaola. Avea oe lo wali I Yesu mo matai. Avea oe lo wali I Yesu mo matai. Ina wau tali e nei oe avea mo whaola. Nei wau tali e nei oe avea mo whaola. Ona o Yesu. Ona o Yesu. Amen. Amen. Tama ua whafonga. Ia I lātou lo whapeona mai mo mai. O lātou whaina ia nei whai unga le nei tuas. Anga le leia I lātou. Fai lolo wanga lelei. Fa malololo matoli. Fa sa lotu e lato. Le suafa tama le alo malenganga pa ia. Amen. Amen. Ia fa manuia le tua ia te oi le nei tuaso. Anga lele yatu le tua ia te oi. I lo fafo lo ufale. Ia me pa ia o te lima manuia me uma tau te faia. Ona le suafa tama le alo malenganga pa ia. Amen. Amen.